Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музейы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нывгӕнӕг Биганаты Зӕринӕйы равдыст. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты аивады факультеты нывгӕнджыты хайады студенттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуырдзаутӕн фадат уыд Биганаты Зӕринӕйы сфӕлдыстадимӕ хӕстӕгдӕр базонгӕ уӕвын. Зӕринӕйы не сфӕлдыстадон арӕнтӕ сты уӕрӕх. Кӕны хуызджын нывтӕ. Цӕуыл кусы, уый зӕрдиагӕй. Зонынц ӕй куыд дӕсны колорист ӕмӕ йе сфӕлдыстад ног авналӕнтӕ чи агуры, ахӕмӕй. Ирон ӕмӕ Европӕйы эстетикон модернизм ӕмдзу кӕны абоны рӕстӕгимӕ. Равдысты фенӕн ис алы азты куыстытӕ, сты цардуалдзӕг ӕмӕ царды уарзты ӕвдисӕнтӕ, дидинджыты алы хуызтӕ. Нывгӕнӕджы ӕвзагӕй куы дзурӕм, уӕд Зӕринӕ кусы абстрактон экспрессионизмы хуызы. Ног царды тӕвӕг цӕсты ахады. Ӕз уымӕн скодтон стыр аргъ. Нывгӕнӕджы царды алыхуызон уавӕртӕ вӕййы. Фидарӕй зӕгъдзынӕн, ацы равдыст у Зӕринӕйы бирӕвӕрсыг курдиаты ног уддзӕф. Йӕ миддуне цы дзуры, уый уынӕм йӕ нывты, тынг рӕсугъд нывтӕ. Ӕмӕ цымӕй зӕгъӕм, размӕ цӕуӕт ӕмӕ мах та цин кӕнӕм йӕ аивады. Биганаты Зӕринӕйы не равдыст у юбилейон. Экспозицийы ахорӕнтӕ сты ирд, ӕхцон ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Дидинджытӕм кӕсгӕйӕ адӕймаг бар-ӕнӕбары йӕхи хъуыдыты аныгъуылы. Ахӕм цӕстӕнгасӕй кӕсынц куыстытӕм аивадуарзджытӕ дӕр. Музейы кусӕг Габеты Лаурӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм равдыстытӕ студенттӕн ахсджиаг сты, уымӕн ӕмӕ сӕхӕдӕг уынынц нывгӕнӕджы курдиат. Куыд ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, афтӕ зӕгъдзынӕн Белинскийы ныхӕстӕй. Литературӕ ӕмӕ аивад цӕуынц ӕмдзу. Ацы равдыст, нывты равдыст цыд мӕй. Ӕмӕ мӕнӕ ацы фӕстаг къуыри мах ӕрбахуыдтам искусствоведы Хъариаты Мадинӕйы. Ӕмӕ уый ӕрыгон фӕсивӕдӕн фӕлтӕрӕн равдыста, стӕй загъта, аивадмӕ цавӕр цӕстӕнгасӕй кӕсын хъӕуы, уый.